Labang ta gaonbura pamanji abang. Rong aseng ma dak ke. Village gaonbura. Kopi asong ha nangtum abang ke? Nelitum ke pine kove chuche. Songve. Songve. Lapu na ba kove chu asong. Doma chu asong ba. Eko. Konane Donson Inglong pilong nam pilong chetong. Nelitum ademand ke lalo mane la asong angnam abang pan, pan plak nangpo, gaonbura cholong nangpo. Gaonbura cholong nangpo lapen hedi. Rat cholong nangpo. Rat he. Kecheng akekom ta don 30 ma 40 kevanji. Labang songve atum lo. Songve pen ahin pen. Te non nanglitum angbong banghini pen te mo pen dak sai nang na gaonbura kecho aphan he. Neli mathai ma lapu tahai. Jongsi hala puna jongsi agaonbura chodet te hala krosang ho koson la gaonbura arong amen chiri ke. Krovohi rong buka pulo, jongsi la sarleng jongsi. Ete non nangli ke Teron sangho lo, nangli rong koson lo chiri. Neli bai kehai Teron rong. Kehai Teron rong. Ate hai yang ni keleng ba. Ai ko apu e Krovohi pu karachen yo. Nangli ke gaonbura nan abang ke la-an kene dunde bu. Lake ko pene bang lake, pherangke. Pene lo. Klem dunde dale. Gaonbura ma chithi dunde bu. Chithi dunde dale. Hai. Ai ko havar kelang masi gaonbura chithi ke sorong karata ni ko mandu le rul ta. Rong ke vanji, mane don 40 bak vanji lapen. Arje min muchot muchot temosi vanji. Ha. Hei, gaonbura me krok yo ilai. Gaonbura me chak si ile la. Gaonbura emat thengpi arung konane meeting dokok ya kali ho. Lapen arong bang hadi. Ting tho ya tho lahai van longle dak ke. Mane ladak ke. Angton. Ako. Rongbin. Rongbin ai, a type si dak bang ke sengko mane angton lake phelang di vek nahi ani tenda. Phelang kali jaka toko arbo. Oh, toko. Toko lom phelang lo mesen te. Mo rong toko bu irthurok o amen gaonbura thilo pulote kaprek. Asupo ma chila. Teron gaonbura. Krovohi bang thi chula te. Rong toko. Ai ko. Okay. Nek thai, nek thai. Amek pakang thai. Arong asar kecho aphan chepek-et pen mohor pak chenep. Lake just funny video chot dei don atum. Choro parlo nanglitum laso a vlog sanglang dun thor apot. Kardom, solang do arat do-an aphan ta. Do mi thang mi.